kallis Britt , ilus , andekas , energiapomm , nagu sa meil oled . fantastiline , su ilu pimestas mind endiselt unes , tabanud mind reaalsuse tules . nüüd otsin kõikjalt väljapääsu , ent ei saa peasu põletavat pilku ning lasen karikasse endiselt verepisku . O Kreeka jumala , ent sulle tahan anda siin kätel aina kanda . O Kreeka , Kreeka , Kreeka jumala . kuule , Brit , kallikene , natukene näitan sulle ka . Palju õnne sulle , kullakene , palju õnne , kallis Brit . varsti kindlasti kohtume ja pehmed voodid , kõvad lahingud , oi , see on sulle .